Anya laki din! Kumaray, apay, anya ti mapaspasamak dito'y baryo tayo? Apay, akas lang makikigtot ka, Marilagring. Anda ka ni madmadlaw mo asan anasayaan? Damdamaga nga rudken ka, no anya ti mapaspasamak. Isu nga rod adamdamagakan ka, no anya ti madmadlaw mo amadi. Dagita. Oh, makita, ha? Dagijay di makita dagitan. Dagiti mo't nagdadakkel ababalay ti itudtudom. Wun, Maray, dagita ti dakdaka mata. Dagita nagdadakkel ababalay. Apay, pakasikuram dagiti nagdadakkel ababalay? Magsipatakdermeten iti dadakkel ababalay dagiti kaaruba tayo. Anya ti mapaspasamak, pinadakkelanan ti balay. Hindi ka pa'y lamot matarimaan mo. Sungrudan kan. Sige. Maneng! Maneng! Ay! Di na man disturbon. Si Kalagring. Tanay, madama tartarimaanak na ito'y tricycle ko. Idi pa'y lakalman at tartarimaanam day ta tricycle mo. Aging gaita, saan mo pa'y anatarimaan? Kita amadamak pa'y laeng apukpukpukan. Aguray ka, at dalamapan ko alaan. No saan kan tumudla makatulong kanya Kalagring? Panawan na klangon. Dayta. Apay da ito'y lighter ngayaw awat mo kanyak. Sa anak mo't ngagsigsigarilyo Sinjamon dayta at tricycle mo. Awan mo't las serbina. Kanayon maperde. Sus, tila ibagbagam mo't. Kakaiso na pagbirbiro ka, puurakit din. Sus, panawan nakman lang dito'y. Taituloy ko ti agtarimaan. Ay, Maneng, apay, di mo nadlaw tinadlaw ko. Anya man na dayta anadlaw mo. Pinadakkelan mo ten ti babalay dito'y baryo tayo. Pinasikatan sa mo ten. Kahit, adagayam kwartada pagpaaramid da iti dakkel a balay da, di iso ti aramidin da. Dayto'y salaangan balay tayo ti basit. Saan la abasit? Kababasitan, kunamkit de Lusing! Ante! Oh, apay, lagray. Kunakun nga da ka di taunag ti balayaw. Ay, saan kan nga umunag, ta siya kung ti rumwar. Awan pagtugawam di taunag ti balay may. Tapay, ante, adda ka di isik-sikritom di taunag ti balayaw. Kuno madama ti renovation to'y balay. Ha? Ipa-renovate yun day to'y balayaw? Katuan kita man dagiti babalay dito'y kaaruba, nagdadakkelan da. Kayat mo asawan, ante, makipinadakkel ka matan? Ay, katuan agipawit mo nga men jay inauna nga anak ko ngagtrab-trabaho ijay Taiwan. Ay, imbag man tadakwar tayo apang padakkel yu iti balayo, ante. Anya ti makunam lagraing. Ti kuna nga minjay anak ko. Aging ga third floor ti paaramid may. Ngam ti kunak mo't. Aging ga fifth floor. Anya? Ay sus, nagngatumatan ngay ante. No aging ga iti fifth floor. Ay kat siyempre adugayam ti kwarta jay anak ko. Ay na, kat kasanunton day tabalay me, no aging ga iti fifth floor to'y balayo. Kaslanton akuton ti kabasit day tabalay me akaaruba yo. Ay kat ipadakkel yo mga mina. Kasanungay ipadakkel mi day tabalay mi ante, kat aglaklako aklaeng met iti daing. Ay won, maangot ko day talakum adaing di ta susuon mo alaba. Sag mamano ay aday ta. 150 ti may sa asupot, ante. Ay sus, nagnginamutan day ta 150. Special nga min day to adaing, ante. Nagngina, jakabala nagatangan. Nagapupay nga min ijay abroad lamas nga inda-inda. Ay, uray, naginalat ta.
Kaano jay asin nga inaramat na. Nagapo jay Amerika. Iso anang ina. Ay, singkuntan tagatangak day tadwa. Unay kamutan, anti. Awan pa jay puunan namut. Ayan kay sursur jay sa balay. No di mo kayat nga ititawar kaw. Adakwar tayo apagpaarami ju iti aginggat 5th floor a balay. Awan igatang yaw iti daing alakok a 150 laang. Awan pa iti igatang ko iti lakom adaing, tawan pa'y kwartak ita. Agab-abroad nila kay kung amin. Agabrod nila kay mo, Mare? Tapno makapaaramid kami man mo't iti nagdakkel a balay. Ay, da kami lang aruden at ibasit ti balay na. Kasla palasyo kat ti plano ming aramidin a balay, kumare. Nagdakkel mo no kasla palasyo. Imbagla nga ada pagkinamatan mi kinilakay ko no kas nga agapa kami. Day talaang tirasaon. Kita mandang iti karuba tayo. Nagdarakkel ti babalay da. Kababain ti basit ti balay na diti lugar tayo ita. Ay, awan naglakwak iti dangaing lakay. Ay, iso madlagayam anak kapanimid ka di talamisaan. Ni Auntie Lusing anak kabakbak nang naglaing at tumawar. Agasaman, plano da kano ti agpaaramid iti dakkel abalay. In kakid di agluton, tada ginatang ko asidaan ken bagas. Ado tinapasadaak ita. Ay, lakay, agabrod kan. Na, agabro da sasawam. Una, tapno makapaaramid tamit iti dakkel abalay tayo. Ay sus, nagmayat ti biag dito'y Pilipinas. Gapula ang iti arapaap mo adakkel abalay, pagabrudan na kideng. Daytoy laangan balay tayo ti basit. Oray mampay no isunti kababasitan. Basta naragsaken agpimpinatag dagiti aggigyan. Awan lang amin arapaap mo iti biagkag. Anya Ay, laki day. Bakit? Sumangpeten dagiti ubing manipod iskwilaan. Ala, ingkagluton. Kag sikangay, anya ti aramidaw. Inaktarimaanan dagiti tricycle kao. Napirdi manan. Hay, makauman. Day talatan ti tartarimaanom nga inaldaw. Nalokay laang tay tornilyo na. Pairutak laang basay. Nagaro ti mga arami di tabalay daan ti lusingan niya. Ado nga min ti kwartada. Kasla ipapaapurada mo't nga aramidan. Ungarod, iso nga uray rabi agtrab-trabaho dalatta. Ay na, makapuyat mo't sika. Apay apang kapuyat. Kat mangmangag mi dagiti makina nga agan andar nga agpatpatnag. Kasi kayo akaruba daano kasta. Nagdakkel day ta ipapaaramid da abalay da niya. Wan nga rod. Kat ni Auntie Lusing lang matiag yan. Kunak ano agawid jay anak na ijay Taiwan kat agfurgudan. Ay na, saan na kaya ti agawid? Kat apay ngay nga rod nagpaaramid da iti nagdakkel abalay. Kat, kayat dalaang mat ati agpasikat. Kayat da, jay balay da ti kadakkelan. Kinadakkelan at talaga ti balay ti tungtungan ita. Ang sa anak nga manugot. Anya ti kayat mo asawan, Maray? Jay to balay mi ti kadakkelan ang balay kumare. Ha? Makikumpetensya ka, May? Kasta mingmingam analaing dati ipakpakitakan ka aladawan. Ladawan mo ti dakkel abalay daytoy. Saan la basta balay dayta? Di mo madlaw aya. Palasyo man. Kasta ti ipaaramid tanto abalay numakapan ka ija abroad. Addan adagos plano ma. Katuwa na.
Itugot mo dahito iti abroad, dahil sunto ti agbalin nga inspirasyon mo. Ay, dakkel unay dayta. Naglawa unay ti parangan na. Katuan! Tapno bilib to amin dagiti kaaruba. Jak pa'y na interview, adan plano, mga iparami da balay. Balay aya, di impakitakan ka? Katno palasyo. Ay, huwag gayam, palasyaw. Manungay nga tati magastos ta, dita a palasyaw. Naggapoy di Afrika da ito'y lakok adaing ante. Iso a medyo nangisit da. Ay makasit sila akot iti daeng. Nagngina mo nga min ti lakom iti napalabas. Iso asanak agim matang nalakaitan ante. Kabailamon ti gumatang. Siyag mamanungay day tamay sa supaut. 50 ti may sa supot. 10 adaing ti kargana. Ay punay kabutan. Apay manin anagatras ka ante. Kabutang mo ka di day ta aprensyo. Ay saus, nagngina unay. Unay kayo mutan. Nangina pa'y laang kan ka day ta agatan. Sigay, bayadak iti 50. Ngumduat itid mo Punay kamutan ante. Malmalpasan day to'y tangtangadak abalay mo nga aginggat 5th floor. Tawaran pa'y laang mato'y lako. Marilagrang! Umaya kon palay. Gulpyong ka din to'y lakok adaeng. Amam ka de, nakatayaban nila kay ko. Ay, kastan. Ay, kat nasaya at amaray. Ay na, matungpalan ti arapaap ko api malasyo abalay. Sigurado day tan maray. Da kaminto ti kadakkalan ti balay dito baryo tayo. Da kami laptan ti kabasitan ti balay. Taawan mo't plano nila kay ko nga agabro. Ay gumatang ka nga ruden ay itilakok adaing maray. Awan pa'y atigatang ko itatani. Kataytayab nila kay ko. Kuna man no gumatang ka, tainayaban na. Kaya't kulaang nga istoryaan kan ka, ti good news ko kumare. Diyan kun kaya't nagpukaw. Nasakitan ti karabukob ko amang ipukpukaw iti daing. Uray anya ti ibagak anaggapuan to'y daing alakok. Awan mulat ta ti gumatang. Awan nga ta ti kwarta dagiti tattao. Ket magsipaaramid na mag iti dadakkel ababbalay da. Hay! Sika magayam day ta si Mardeng. Anyagat ni bakit kano aya. Agungat ka manang. Ay na, nakigtuta nga raw. Mala, umay kan. Aglugan kan dito'y tricycle. Agisursurak pa'y kumaitilakok adaing. Umay ka nga ro, din tagisursurta. Pag sursurta day ta tricycle mo akarag-karag. Tanay, nakakaasi ka mat amag-mag na. Sapay nagputo. Ay na, naasyan ka magkanyak for the first time lakay. Ay nalakay, nagbiit na ibus dagiti lakok adaing. Kung nagtumatken ka, swerte na ito'y asawam. Mayat sang agpaiso, no pag-isursur talaangan da ito'y tricycle, iti daing. Ay kit nayunan tila ko ta. Ay katwan Iso asaan ako napilitan na pag-abroadan bakit? Mayat matibiyag ta dito'y Pilipinas. Agtinulong talaangan amang padakkel kadagiti anak ta. Apay nga, saan mutan nga agisursur-sur nila greng itilako na adaing. Saan nga gisur-sur-sur dito'y baryo tayo, anti? Tayo jay sa bali ti paglaklakwan na. Nay, apay nga Awan mo't kanong ngamin ti gumatang dito'y. Nagngina mo nga mintilako na. Isumot ti kunak.
Kano pulos adinak pinatpatawaran. Ay kastaya, kaaruba na ka, ngam di nakapay patawaran. Ay wun gayam. Apay dagita darat ken simintaw dita sangwanan ti balayaw. Ay kat, ipaaramid ni Mutan na abalay mi ante. Ah, kasta. Kadakkelan taon ti balay mi ante. Mas dakdakkel ngam to'y balay kaw. Mas dakdakkel kan mas nalaw-law Ay na, kasla kayat ko ti agbabawi ang agpaaramid dito'y balay kaw. Apay nga agbabawi kayo. Kasanaw, may sakmut nga gigyan. Kanay nagdakkel. Jak makauli ijay agdan. Ang sakit to'y tumengkaw. Day takot ngamin tirigat na, ante. Kasanutang ay amakalabas dito'y kalsada. Ket nasiraan meten iti darat. Semento ken halublak day ta kalsada lakay. Wen nga rod. Sapay awan ni kumarim. Napan ka no nag-order ijay ili iti daduma pay agamit a pagpaaramid da iti pimmalasyo abalay da. Talaga gayam apatuluyin nan ti agpaaramid iti dakkel abalay. Saan mo nga apalan day ta kumarim? Tauray basit ti balay tayo. Lab na lab tamat ti maysa ken maysa. Ken naragsak tayo asang kapamilya. Wow! Wow manan! Ay, ado awaw! Dandanin malpas day ti pimmalasyo abalayo kumare. Agyaman ak amare. Di taado awaw mo. Ni, apay akasla nagsangsangit kamot. Madlaw ka di. Wuna, tanaglabaga mo dagita matam. Limtag pa yan. Ni, makasangsangit kan talaga mare. Sige, isangit mo laang. Taadaak dito'y amangan dingay kan ka. Sige man lagot. Ay, mare, di mo unay ipulbul sangit mo, tamangag na tilusing. Sigurado, adda ita di tadakkel abalay na. Nilakay ko kumare. Apay nilakay mo? Na ano ija abroad? Saan ka nun ama kaipawit iti kwarta? Huh? Apay ngay? Damot kaya man babae na siya abroad. Ay, na yan. Ang lalakit din. Sige, maray. Isangit mo lang. Ay, talaga ang makapasangit day ta na pasamak. Ala, sumardin ka nagsangit. Punaso munday talwam. Taning adda ni Auntie Lusing di tarwarti balay na. May samot ay tabakan. Nagpaaramin iti dakkel abalay na. Isulang matagyan. Wan nga rod. Kaasi nga umuli bumaba di tabalay na. Siyak, nagpaaramin ak iti malapalasyo abalay. Awanan nila kayo ko na nagbiro ko niti sa bali. Ay na, talaga ang makapasangit, maray. Lagraing, papadam, mapan kami aglako kin nilakay ko iti daing, ante. Ayo, may nakman lakwan. Gumatang ka? O may nakman ikan, jay saan anapgad Sangagasot jay may sa asopot anti. Fixed price, awan tawar nan. Ay, nala, sige, bayadak. Iyag mo dito'y balay, tatulungan nakman nga umuli ijay agdan. Saan kan ama kauli ijay agdan nyo? Saan nga rudon? Sa pay jay pagbayad ko, kat adda ijay 5th floor. Day takit tirigat na itidakkel abalay anti. Anya lakit din aya. Wan nga raud, jakla nagpampanunot ide. Mala, umay tatangdanan kay tisa nga gaso. Sanak at umawar itan, takasapulak itulong mo.
Ay, anya lakit din abiyag daytoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.